Ibá APN Rohingyar hóbor, aijja 26 tarík mongolbar, Marec 2019, añí Muhammad Eshfak, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hóboror headlines. Rohingya refuji ókkol lakór uore bácon cóorót lizadde híinore United Nationor torfótti modot goríbar toiyari. Arkanor mamala loiré tazarát goríbolla zorurot óiye héen hoiyóre review goríbar tonzim baindé buli hoiyóre militarir boyan. Bormare International Criminal Courtor mazé tulí fare fán báfi zaa foribó hoiyé Malaysiar furan foreign ministere. Andangor mamala loiyóre Reuter hóbor guwadi zonore ziyólot di raikké dé hítarar mamalare Supreme Courtottí fáisala lamai dibou hoiyé. Hóboror details. Uttor Arkanot Bormar militariye genocide gorónor zoriya bordac gorí nofariyóre Bangladec aái sahara loiyé dé Rohingya refuji ókkolor bútotti. Manúic tái nofaré dé bácon cóor diyammadé lizaibólla Bangladecor hókumote toiyari gorédde híanor babote UN Human Rightsor torfótti keéngorí modot gorí faribó dé híanore tazarát gorédde hían zana giyé. Bangladec doijjammadé asé dé bácon cóor diyammadé baricár thaimommadé mousom bicí hóraf óde híanolla. Diya híbammadé manúic lizailé insaniyotor mosola amottú uçí aibó fánlla héen hoiyóre dec bidecor tonzim ókkole úñciyar goijjé dé yó asé. Bangladecor doin saide asé dé refuji kemommadé Rohingya refuji ókkol 10 lakór uore tákiyóre zaga bicí kuta haitta óiye dé híanolla Bangladecor hókumote refuji ókkolore zaga bodolibólla toiyari gorédde yíano zana giyé. Bangladecót asé dé UN Human Rightsor zimmadar ókkole refuji ókkol diya híbammadé hefazot goríyóre cántir sáñte bicí deri foijjonto tái fare fán Bangladecor hókumot loiyóre mocwara goríbou hoiyé dé híano zana giyé. Diya híbammadé Rohingya refuji ókkol lizaiyóre bocáboc gorádde óile boni aibó dé mosola híinore modot goríyóre hól gorí fare fán UN Human Rightsor torfótti tazarát gorí niyalaibólla kucíc gorédde yíano zana giyé. Bormar babote asé dé UN Human Rightsor zimmadar Miss Yanghee Lee-ye bácon cóorommadé Rohingya refuji ókkol lizaibólla zolbazi goríyóre toiyari gorédde híanommadé noiya ocántir mosola kóda ói aibó héen hoiyóre giyé dé Januari macommadé úñciyari goijjé dé yó asé. Arkanommadé Butidong Mondo elakammadé 2017 Ogost macommadé ARSA-ye hámla gorónor baade dec bidecor tonzim ókkole elzam lagadde insáni hók maçi óiye buli hoiyóre híanore tazarát goríbolla militarir torfótti review goríbolla tonzim uggúa bañdá giyé héen hoiyóre dec bidece elzam lagadde híinore mitháibolla noó héen hoiyóre militarir torfótti hóborommadé hotá hoibólla ezazot asé dé Boucóu Thuín Thuíne hóborommadé hoiyé dé mozin zana giyé. Arkanor mamala loiyóre United Nationor torfótti sábutnama tuwa de tonzim FFM, HRW de Amnesty International tonzim ókkole elzam lagadde híanor babote konfam goríbolla militarir torfótti review goríbolla tonzim baindé dé híano hoiyé. Malaysiar torfótti Rohingya refuji ókkolore genocide goijjé dé híanor bisar faibolla Bormar hókumotore International Criminal Courtor mazé tulí fare fán báfi zon sa buli hoiyóre Malaysiar furan foreign minister Syed Hamid Syed Jafar Albare hoiyé dé hían zana giyé. Arkanor bútore mamala ódde genocide edde ethnic cleansing híinore furaibolla Bormar hókumote nosaádde yíano hoiyé. Mamala yían sirif ICC-r mamala noó, Bormar hókumote honókkan cúndor gorí gorí nuaiyédde híanolla. Añárattí sóiyi torika kada banaibólla fáisala gorá foribó, ze torikar mazé Rohingya ókkole insáf fa héen hoiyóre dec bidecor hóboror ijlasor mazé hóbor guwa ókkolore hoiyé dé hían zana giyé. Rohingya koum ókkolore dhái dhái genocide goijjé dé híinor bisar lodibolla hamó gorá foribó, ham yían saáde insaniyotor ham héen hoiyóre yó hoiyé. Héndilla hom abadi koum ókkolore decótti bola zuri niyalai diyóre insáni hók maçi gorí nofaré héen hoiyóre yó hoiyé. Héndilla aró Bormar bútore militari ókkole genocide gorédde híin Kachin Senge yó bordac gorér buli hoiyóre yó hoiyé. Hóboror ijlas íbaré Malaysiar mazé asé dé ABIM tonzime toiyar goríyóre Malaysiar mazé asé dé International Islamic Universityr mazé goijjé dé yíano zana giyé. Yá baade hóboror ijlas íbar mazé Malaysiar foreign minister Datuk Sufiyuddin ó cámil accíl dé hían zana giyé. Arkanor bútore genocide de ethnic cleansing goijjé dé Rohingya ókkolore dec bidecor insáni modot goré dé, tax dóre sóiya ókkole kuthí kuthí thiañ ókkol modot goijjé buli hoiyóre Datuk Sufiyaddine hoiyé dé hían zana giyé. Hóboror ijlas íbar mazé Sufiyaddine hoiyé dé Malaysiar torfótti Bangladec Koksbazar elakar mazé hospital bañdíbolla kuthí kuthí thiañ ókkol hóros goijjé dé yíano hoiyé. Ar Kotore yó Amerikar dholar 15 miliyon dibou buli hoiyóre wada goijjé dé yíano hoiyé. Aró Kenedar insáni modot goré dé tonzimor torfóttino Amerikar dholar 300 miliyon dibou buli hoiyóre wada diyé dé yíano hoiyé. Andangor mamala loiyóre Bormar hókumote gireftar gorí raikké dé raitar hóbor gúa dui zonor ahéri afil goijjé dé híanor Naypyidor Supreme Court ottí hítarar ukilor hañsé aijja fáisala lamai dibou hoiyé dé yían hóborot leikké dé mozin zana giyé. Endilla afil goijjé dé hían Bormar hókumote 7 bosóror dóre ziyólot di raikké dé raitar hóbor gúa dui zonoré wapes ni liyai fare fán kanun mozin ham goríbolla ahéri dorhás buli hoiyóre yó hoiyé. Hóbor gúa kuwalor modde kucó sur uore kes baindé dé hín haçi félaibolla Bormar mazé asé dé Supreme Court or torfótti haçibolla ejazot asé dé hían raitar hóboror ofísotti editor Stephen Z Laye hoiyé dé hían zana giyé. Raitar hóbor gúa kuwalor modde kucó sure Arkan mazé mamala óiye dé hére Andangor mazé manúic maijjé dé hínoré tazarot gorí tuli lekédde thaimor mazé 2017 Disemboror 12 tarikor mazé gireftar goríyoré decór húfiya cízoré bair gorér hén hoiyóre kes kúliyoré 2018 Sithemboror 3 tarikor mazé Myauk Baing Keyang Teyayung ottí 7 bosóror dóre ziyól diyé dé híano zana giyé. Aijjar añárar hóbor óiye dé eddúr, añárar hóbor gín saiyé dé híanolla bicí bicí cúkuriya ar dile dua. Añárar hóbororé aró saitó mone hoilé YouTube channel oré subscribe goríyoré bell icon ó sibi do. Añárar hóbor gín fosón laiggé dé óile ar uggúa Rohingyar báiyor hañsé yó foóñsai fán share goríyoré like or button ó sibi do. Ar onorattí kessú mocuwara dito mon táile comment or mazé aiyóre hoibá dé hían acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.